Right, ke kwimizuzu 19 minutes mphulaphuli wevukana FM kube tinsimbi ka-8 o'clock siyakwezezekayo kwisithili sikatshonyane kalimina namhlanje kanti ke sisemiddleburg abantu abaninzi bayawuyazi njengemetele ndincokola ke naye ke uButsnethemba Khweleta i-coordinator kwi-Hope Harbour namhlanje kulindeleke babe ke babamba ke i-candlelight and silent march kodwa ke oku ke kuze emveni kwesiganeko ngakumbi ke sokusweleka komntu omtsha ngokubulawa ke ngokumasikizi ngakumbi ke kula community sava banzi into yoba imatshi yabo izawuqhuba njani ngolu suku lwanamhlanje. Butsnethemba, masikubulise tata enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli wevukana FM ngale mini yanamhlanje. Mandibulise sisi wami kuVukani FM, ndibulisa abaphulaphuli abasimameleyo ngegama lenkosi uYesu. Nkosi kakhulu sibulele ixesha bhuti othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Ndiyaqonda ke yintseni ibhizi kakhulu kuni namhlanje nanjengoko ke nilungiselele i-candlelight and nale silent march. Ndifuna ke sibuyisele umphulaphuli umvi into yokubana ezona njongo zokuba nibe ke ngakumbi ke nibamba le candlelight and silent march namhlanje nokuthatha usibeke ke kwisiganeko esithe sabe siyenzeka ngakumbi kwi-community yenu kwelo cala. Unantsika oyona unobangela wokuba siyenze le candlelight kukudinwa nento yokuba noko ngokukwanele kwisociety esiphila kuyo ngeziganeko ezenzekayo. Sisenza nje le candlelight, we notice that into ye-candlelight it becomes a fashion, iye iba yi-fashion somewhere somehow ngenxa yokuba iziganeko ezenzekayo ziyaliba luninzi ngoku. Sanento ethi into yokubana ukuba siphakame senze something based on this as i-awareness yokuba noko ngokukwanele kwi-community sihlala kuyo. After kuye kwanantsikwa kwahlatywa kwabulawa omnye wabantu abatsha balapha kule community, saqonda into yokuba siyi-Hope Harbour masiphakame sibe nento esiyenzayo noko into yoba kwanele, sibe nefuthe, sizame into yokuba ukuthomalalisa sicenga ulutsha lwaseMiddelburg into yokuba noko masizame sicenga noThixo into yokuba angenelele kwimeko eyenzekayo. Wow. Ndifuna ukujonga ke nanjengoko usinikeze umfanekiso engqondweni into yokubana zeziphi ezona njongo zikhokhelele into yoba nibe namhlanje nibamba le silent march. Sizama ukujonga ke abantu enisebenzisana nabo, i-stakeholders ezizawube ke ziyinxalenye yale march nizawube niyibamba namhlanje Butsnethemba. Okay, sorry ubuqhawukile mama. Alright, ndibonile nakum uxolo noba sibethwa yi-network. Ndifuna ukujonga abantu enisebenzisana nabo, ingaba bakhona abanye abantu abazawuba yinxalenye i-part of the candlelight and silent march namhlanje. Ingaba zikhona i-stakeholders ezizawube ziyinxalenye yale march abantu enisebenzisana nabo? Siye sakwazi ukufumanisa kwi-stakeholders esisebenzisana nazo esiye sabona into yokuba ziyadingeka into yokuba zisondele kwi-community xa kusenzeka into ezilolu hlobo. Sisebenzisana ne-Moral Regeneration. Also u-SAPS, we managed to invite u-SAPS, we managed to invite u-Department of Social Development. Also we managed to invite u-Department of Justice. Kubalulekile into yoba zi-stakeholders zibe visible, also zibe transparent to inantsika i-community siphila kuyo. Also we managed to invite i-Ministers Fraternal, ngabefundisi ke abo ziinkokheli esizidingayo into yoba because le ndlela asoze siyinqobe le mfazwe beside of sibe nabefundisi around us, because ezinye izinto ezenzekayo uyawufumanisa into yokuba zinantsika sibambe ongezantsi, zinto nje uqonda into ibingathi zi-spiritual phakathi. Siphinde sibe nenantsuka sibe ne-social cares as i-stakeholder. We invited uzwelonke, the women's movement, inantsuka yabantu abangoomama, the movement of it. Saphinda safumana the community forum yalapha around inantsuka iMiddelburg because ngabona abantu abaye badilishane neemeko ezenzekayo kwi-community yethu. Zezona stakeholders ke esiye sakwazi ukuzifumana ezo wena.
Alright. Phulaphula Vukana FM uda kusandula ke ukujija eloqhosha ndishilo ndathi sijonge ke kwezenzekayo ngakumbi kwisithili sikaThonyane ngolusuku lwanamhlanje sikumhlaba wase-Middleburg emetele kwalapha ke kwisithili sikaThonyane. Abantu abaninzi bayawuyazi ke idolophu ephantsi komasipala inxoba yethemba local municipality. Sincokola naye ke obiste sinethemba Khweleta oyiyo ke ngakumbi ke i-coordinator phaa ke kwi-Hope Harbour. Ndifuna ukuthi ukrobise umphulaphuli ngakumbi ke kumhlali ophake ngakumbi eMiddleburg Butsnethemba ingaba imatch le izawuqala phi, iqala ngabani ixesha, nizawumatsha nisiyaphi kwaye ithini the overall theme okanye umyalezo eniwunikeza i-community ngalimini yanamhlanje ngale match? Inantsuka imatshi wena izawuqala ngo-3. Okay. Sizawudibana ngo-3 ku-meeting point opposite nearby inantsuka i-African continent. There's a field, kukhona ibala likhoyo phayana. So siya kudibana khona for inantsuka i-silent nantsika march whereby apho we're gonna create, sizawuvula a big circle apho sibambene khona ngezandla with unantsika umthandazo. Also sikwazi into yoba from there ke ngoku we move from sisuka siya ekhayeni. Xa sifika ekhayeni kulapho yonke iprogram yethu iyawube iqhubeka khona ekhayeni. I-meeting point ke sidibana ngo-3 o'clock then Okay. yonke le nantsika then silandule like siye ekhayeni. Nkosi kakhulu masibulele ngexesha othe wabeke usiphalona enkqubeni kodwa ke ndiyafuna ke just in conclusion amazwi okumema ke ngakumbi ke abahlali jikelele baseMiddleburg into yoba babe yinxalenye yamatch ingaba uthini na? Ngokuzithoba okukhulu wena ma sicela into yokuba abahlali baseMiddleburg, abantu abatsha baseMiddleburg, noko ngoku since sisithi hashtag kwanele, make Yes. siphakame siyiyeke kule candlelight yanamhlanje. Zikhona ezenzekileyo, le ayingqonwanga nganto, kodwa ngoku sifikelele kwisigqibeni sokuba ngoku noko kwanele. Kule candlelight ke kulapho umntu azawuphuma injongo into yoba umntu aphume efunde something. Umntu aphume engafani nokungena kwakhe. Umntu aphume because inantsuka i-candlelight yona ukulayita ikhandlela kona kune-meaning yakho, which means kubringa inantsuka kuzisa ukuphila, kuzisa ukukhanya. That is why we invited i-stakeholders into yoba zizoba kunye nathi ngenxa yento yobana ingase ube khona ophumayo babini or bathathu baphume phaya kulaa candlelight befake into kuvimba befunde something. Siyokwazi into yoba siyokomeleza laa family. Also someleze ulutsha lwaseMiddleburg elithwe laa nantsuka lachaphazeleka kuyo yonke le nto. Because thina singayijonga into yokuba yifemeli yodwa ethe yanantsika yachaphazeleka kwesi sehlo. Kodwa ke i-community there's a lot of impact. The more izinto zisenzeka, the more sizawunantsika i-community yethu singazukwazi siphinde siyicontrol. Nkosi kakhulu masibulele kuwe ke sithembe ke nematch namhlanje yaba impumelelo. Siyabulela sisi wami. Nkosi kakhulu, right? Phulaphuli weVukana FM imizuzu